диналъул яцал. Руччаби, БетӀергьан Аллагьас бижухъи черхги, гьумерги, къаркъалаги нилъеда тезе ракӀалда гьечӀо. Дуца БетӀергьан Аллагьас бижараб къаркъалаялда дуца гьабулеб щиб? Я дир яц, я дир яс. Гьаб бакӀалде лъим щвезе ккеларищ дур? Дуца как базе ккеларищ? Дур черх чурун щванищ? НагӀана кьурабщинаб жо гурони гьабилалин абунищ нуж чӀун ругел? YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, жакъа бицине бокьараб жо буго чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абизе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинабха, Абу Гьурайратасан бицараб: чӀужугӀадамалъ щуяв какги банани, Рамазан моцӀалъ кӀалги ккунани, жиндирго черхги цӀунани хӀарамлъиялдаса, росасеги мутӀигӀлъанани, гьелда абулила: «Мун бокьараб алжаналъул къотӀудухъан алжаналда жаниб лъугьайилан», – абун. Гьединаб бигьаяб иш, амру тӀад бугел чагӀи руго гьел руччаби. Ва амма бихьинилан абунани, бихьиназда тӀад бугоха кинабниги суалги, гьикъиги, захӀмалъиги, хъизамазулги, лъималазулги. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер бихьиназул, росабазул хӀакъалъулъ: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Нуж киналго жаваб кьолел чагӀи руго, нуж киналго гӀухьби руго, нужеца жаваб кьезе буго нужергоги, нужер лъималазулги, нужер хъизамалъулги, нужеда сверухъ ругезулги. Амма бихьиназул амру цӀакъ тӀадегӀанаб, кӀудияб, жавабчилъи цӀикӀкӀараб буго. ЧӀужугӀаданалъ, диналъул яцалъ, гьедин бигьаго алжан босизе рес бугей гӀадамалъ, дуниялалда хьвада-чӀвадиялда, дуниялалда рукӀа-рахъиналда бан, жиндиго дуниялги захӀмат гьабулеб буго, диналъул яцал, ахиратги захӀмат гьабулеб буго. Щиб абунани, жакъа Аллагьасул каламалда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: жинца инсан вижана тӀокӀа тӀад кӀалъай гьабизе рес гьечӀеб куцалъ. Жинца гьесул къаркъалаги бижана, черх-куцги бижана, сипат-суратги бижана, берцинаб къагӀидалда жаниб жинца бижана, тӀокӀаб тӀад чияс къалам кӀутӀизе рес гьечӀеб къагӀидалда. Жакъа нилъеца, диналъул яцал, руччаби, БетӀергьан Аллагьас бижухъи черхги, гьумерги, къаркъалаги нилъеда тезе ракӀалда гьечӀо. Гьеб течӀеб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан нилъее кӀудияб мунагьги, нагӀанаги, нилъеца гьабуреб жо нилъ мекъи ккейги, доб дуниялалда жужахӀги, гьаб дуниялалда росасе мутӀигӀлъунгутӀиги нилъеца тӀаде бачунеб иш. Цоги абулечӀищ Аллагьасул каламалъ: «وما آتاكم الرسول فخذوه». Нужеца авараг жиндалъун вачӀараб жо ккве, нужеца аварагас нагью гьабураб жо нужеца те. Нужеца аварагас нахъе чӀвараб, нуж рикӀкӀалъе абураб жо нужеца тейилан. Жакъа нилъеца гьеб Аллагьасул каламалъги, гьеб аварагасул хӀадисалдаги нилъги нахъе рилълъинчӀого нилъеца гьабулеб жо щиб, диналъул яцал? Щиб гьабулеб бугеб абунани, тӀоцебе рилълъа ратӀлиде. Жакъа нилъеца абулеб хижабилан абулеб жо щиб жо, диналъул яцал? Нилъеца ретӀулеб ретӀелалъул бицина. РетӀел буго нилъеца ретӀулеб, нилъер къаркъалалъул щибниги сурат лъазе бегьулареб. Гьеб жолда абула хижабилан абун, босулеб галиялъулъ букӀа, хьвагӀулеб рукьалъулъ букӀа, къаркъалалъул букӀа, щибниги сипат балагьарав чиясда лъалареб куцалда жий хьвадиялда абула, нилъеца абулароха хӀижабилан абуха. Жакъа нилъ, диналъул яцал, хижабиланги абун, ретӀулеб ретӀел балагье, тӀад-тӀажуги ретӀун, тӀадехун накаби тун, тӀадехун щвараб, тӀадехун гурдеги ретӀун. Гьеб жо рикӀкӀунеб буго жакъа нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб къагӀидалда нилъ хьвадейилан абун. Жакъа нилъеца релълъинлъи гьабулеб буго бихьиназдехун. Цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нагӀана батаги бихьиназда ретӀун ретӀел ретӀулел руччабилан абун. ТӀажу нилъер вилаяталда, Дагъистаналда бихьиназул бугоха. Нилъеца, диналъул яцал, жакъа тӀажалги ретӀун, къаркъала рилълъунеб мехалъ сурат-сипатги лъазабун нилъ хьвадулел руго. Гьеб бакӀалда нилъ мекъи гьечӀищ? Жакъа нако тун, гӀодобехун, гъубе ахаде щвараб гурони гурде нилъеца ретӀизе бегьуларо. Гьеб ретӀараб мехалъ гуронани нилъер къаркъалаги бахчун букӀунаро. Жакъа как балеб мехалъ нилъеца руччабазе бихьизабун гьечӀищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъуждул кин кквелел, кверал гӀодо кин лъелеб, гьагъаб как балеб лахӀзаталъулъцигицин гьагъай гӀадамалъул къаркъалалъул сипат-сурат лъачӀого букӀине, гъолъул кӀиябго рукь гьаниб цузабун лъезе бихьизабун буго, бихьиназул батӀа гьабун лъолеб мехалъ. Гьединаб къагӀидалда Аллагьасул каламалъги аварагасул хӀадисалъги нилъ рахчун ругел, диналъул яцал, щай нилъеца жакъа нилъер сипат-сурат цебе рехулеб? ФатӀимаца абун гьечӀи, радияллагьу гӀангьа, жий хвараб мехалъ бищун дун хӀинкъараб жо буго, дир жаназа босун унеб мехалъ хабалазда букъизе букӀине, жинде тӀаде рехизе хъуруниги одеялниги рокъоб гьечӀо, гьал гӀолохъабаца босун унеб мехалъ жиндир къаркъалаялъул сурат-сипат лъаладайилан абун. Жакъа нилъеца гьабулеб жоялъул балагьеха. Диналъул яцал, гьеб ретӀлил тӀоцебе бицанани, гьеб бакӀалдаги нилъ нагӀана кьураб къагӀидалда гьечӀи. КигӀан гӀебаб ретӀани щиб кулёш, кинаб къагӀида ретӀани щиб, гьагъаб жо ретӀизе бегьуларо, шаригӀаталъул хӀукмуялда рекъон. Нужер аварагасул шаригӀаталда рекъон, гьагъаб жакъа Дагъистаналда тӀажу ретӀун, кибе щвараб бугонаниги, нако тун гъубе гӀодобе щвараб гурде гьечӀунани, тӀажу ретӀун хьвади изну гьечӀо, метралъ гӀебаб букӀаниги гъоб тӀажу. Цо, диналъул яцал. КӀиабилеб нилъ рилълъанани, кӀиабилеб нилъ рилълъанани, диналъул яцал, жинца берцинаб къагӀидалда тӀад чи кӀалъазе гьечӀого, дица бижун бугила дур къаркъалайилан ахӀделеб Аллагьасул каламги букӀарабго. Жакъа гьумер сверизабун, кӀутӀби гьарун, берал гьарун, гьаниб татуировка гьабун, гьаниб тӀад лак бахун, гьеб жо бегьулищ, бегьуларищ, гьикъулеб бугищ, диналъул яцал? Нуж сабаблъун росабиги Аллагьас гӀакъуба-гӀазабалъухъе цӀазехъин руго. Нижедаги нужеда амру гьабизе кӀолеб гьечӀо, тӀубараб кверщел нужеда тӀад нижерги билълъунеб гьечӀо, ахирзаман бугелъулха. Щай абунани жакъад балагье, хнайл абулеб жоха. Хнаялъул гьаниб тӀад, къаркъалал тӀад, росасда берцин бихьизе бокьараб жо гьабизе бегьула чӀужугӀадамалъ. Гьебги кӀудияб, яги цо тӀад бахараб гуребха, гьадинаб кӀудияб, гъолъул черх бугеб хна, жиб буго бакъваяб хна гьаниб тӀад лъун, гъодинги тӀад бугоницин как бан бегьулареб бакӀала жакъад, бортлъизеги бортлъун, гьанибе жаниб, гьагъаб татуировкаги гьабун, щакъи жаниб тӀезе бегьулищ, бегьуларищ? Гьагъаб жо хӀарамаб жо гьечӀищ? Диналъул яц, эбел, яс, дур каки чурун щвезе бугищ? Дур черх чурун щвезе бугищ? Мун кий ине йигей, мун кий балагьун йигей? Жакъад балагье, диналъул яцал, каки чуризе кканиги, черх чуризе кканиги, кинабниги загьиралде, нилъер загьиралде лъим щвезе ккола. Жакъад гьагъаб дуца гьаниб рукӀкӀенги къазабун, бортлъизеги бортлъун, гъубе жанибе щакъи араб бакӀ ккола загьир. Гьагъаб бакӀалде жаниб лъим щвезе ккола. Гъуб бакӀалде жаниб лъим щвезе биччалеб гьечӀо дуца гьаниб жаниб кьабураб щакъиялъ. Гьанже гъоб гьаб бакӀго гӀадин, гъоб загьираб бакӀ кколеб бугелъул, гъубе жаниб гъоб лъим щвечӀеб мехалъ, дур каки чурун щванищ, дур черх чурун щванищ? Дуца БетӀергьан Аллагьас бижараб къаркъалаялда дуца гьабулеб щиб? Дуца даги берцинищ гъоб гьабулеб бугеб? Жиндаса лъикӀ бижулев чияс, тӀокӀав чияс бижулареб къагӀидала жинца бижун бугилан абун Аллагьасул каламалъги абулеб букӀатго. Гьанже нахъеги рилълъани кьунсрузде. Гьал кьунсрузда тӀад гьадин чӀезе букӀине анкьалъ чӀананиги, 10 къоялъ чӀананиги гьаб жол тӀад лак речӀчӀизабула гьанир рекӀинабун. Я дир яц, я дир яс. Гьаб бакӀалде лъим щвезе ккеларищ дур? Дуца как базе ккеларищ? Гьаниб дуца лак бахараб мехалъ гъоб лак цоги, кӀигоги, лъабгоги, ункъоги къоялъ тӀад хутӀулелъул. Гьанир рекӀинарун гъол. Гьагъал рекӀинарун мехалъ, гьагъал чагӀиязе щиб букӀунеб? Гьагъазеги нагӀана бугил абулеб бугелъул. Гьаб рекӀинабулеб буго гьаниб. Гьими гъубеги щолечӀо лъим. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагӀана буго нужеца, жодоца гьеб татуировка гьабулезеги, жодоца гьабулел чагӀиязеги, жодой гьабулезеги. Гьединго, гьелдаго хадуб абулеб буго, бетӀулезе, кьунсур ретӀизе бегьулищ, ретӀулезеги буго нагӀана. Гьаб бугеб къайдалда течӀого, Аллагьас бижараб къайдалда течӀого, тӀерен гьарун, гьагъаб къайдалда гьабиялда. Гъоб тӀерен гьабунищ толеб бугеб, тӀуба нахъеги бетӀун, гьаниса цебе гьабулеб бугелъул тӀокӀаб бижулареб хӀисаги гьабун, тӀубарал кьунсрузда татуировка. Гьагъаб къайдалда гьагъабги бегьичӀогури, диналъул яцал. Гьанже рилълъана кӀутӀбузде. КӀутӀбузде жаниб кьабана гьагъаб жо. Гьагъабги бегьизе бугищ? Гъоб борлъун, борлъун, гъоб бакӀ, гьесаги абунани, загьир кколеб буго гъол кӀутӀбиха. Гъол кӀутӀбуздаги гъоб жаниб кьабараб мехалъ гъубеги щолечӀелъул лъим. Нужеца нагӀана кьурабщинаб жо гурони гьабиларил абунищ нуж чӀун ругел? НагӀанал абулеб жоялъул магӀна буго, щибниги гьабураб гӀамал Аллагьасде эхеде бахунаро. Гьеб Аллагьасги аварагасги нагӀана кьурав чи, гьев чиясул гӀамалги Аллагьас къабул гьабуларо. Гьев чи шагьидлъунги холарила, абулеб буго хӀадисалъул баяназда рекъонха. Гьеле гьеб къагӀида буго, диналъул яцал. Ясал, аварагасул ясха ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул яс ФатӀимат хӀинкъарай. Хвараб мехалъ жаназаялъул жиндир бохдозул къаркъалалъул сурат лъаладайилан абун. Жакъа тоб расги бахчун хутӀараб къаркъалаги нахъе лъун щвез рукӀунел гӀадамал. Гьеб хӀижабилан абун абулеб жоялъул магӀна буго, щибниги гӀадамазда жиндир къаркъалалъул кинаб бугонани сипат-сурат лъалареб, унеб бихьулеб, цого лъугьараб жо гурониха. Жакъа балагье, чӀужугӀадамалъул гьаракьгицин рагӀизе, гъоб цоги бихьинчиясда, цоги чӀужугӀадамалъул гьаракь рагӀицин шаригӀаталъ жиб бегьуларил абулеб бугелъулха. Жакъа дов ГӀусман ХӀажияс бицунеб букӀана, Къелеса гӀалимчи. ХӀежал ругеб меха, Минаялда жив каки чури лебакӀалда жиндир сагӀат хутӀун бугила. Гъоб жиндир сагӀат хутӀараб меха, жив гъолда гъоб каки чулеб бакӀалдаса жив рикӀкӀалъун унеб мехалъ, жинда нахъасан цо гьадин амун хъачӀвали гьаракь рагӀанила. Нахъ вуссанила, дуя цо чӀужугӀадан йигила, гъо жинда квер битӀун бихьизабунила, кӀалъазеце кӀалъачӀого, оле гъо бакӀалда бугила. Амуха, гьимехъ жинда ракӀалде щвана гъо сагӀат букӀин. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб мехалъ букӀараб батӀияб, гӀалимзаби ругеб мехалъ батӀияб, гьанже батӀияб букӀунарелъул хали. ХӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул шаригӀатги, Аллагьасул каламги, кинабго цо букӀунелъул хали, гьанже батӀияб, домеха батӀияб, заманалда рекъон букӀун жо Къуръаналъул аятги гьечӀелъул, аварагасул хӀадисги гьечӀелъул. Аллагьасул каламалъ абулечӀищ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дубаса босун, гьаниса босун жо бицунев чи гуро, гьев вуго жинди Аллагьас вахӀю гьабурабщинаб жо бицунев чи, жинда абурабщинаб жо Аллагьасул рахъалъан. Аварагасул нух щиб жо? Аварагасул нух буго кинабго Аллагьасул калам. Гьеб жо ахӀулел гӀалимзабиги руго. Гьелъ къваригӀараб жо буго, диналъул яцал, нилъ кантӀизе. Жакъа балагьараб мехалъ, дир хъизамги, дир яцги, дир росуцоялги, гьединго киналго гӀадамал гьеб жоялда тӀад унел руго. Гьеб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъе. Гьеб жо, нужеца гьеб жо гьабуге абун абизе кӀолев жакъа дун вацасда кӀолечӀо яцалда абизе, росасда кӀолечӀо чӀужуялда абизе, дидасан байбихьун, гьеле гьеб къагӀидалда ине буго гьаб жо, киб ине бугин гьаб дуниял. Жакъа нилъеца: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», диналъул вац. Гьаб кинабго жо руччабада абунаниги, дудеги хитӀаб буго. Мун балагье, дуца кьезе буго, мун вехь вуго, Аллагьас тӀад тарав чи. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ар-рижалу къаввамуна гӀалан-ниса. Руччабазда тӀад тарал чагӀи руго бихьинал, гьезул кверщелги кодо кьун. Нужеца кьезе буго жавабилан абулеб Аллагьасул каламги буго, нуж гӀухьби ругилан ахӀулеб аварагасул хӀадисги буго. Нилъеда цебе бугеб, нилъеца хьихьулел лъималазулги, хъизамазулги жавабал нилъеца тӀалаб гьабизе руго, диналъул вацал. Аллагьас нилъ цӀунаги аварагасул нух теялдасан, Аллагьасул калам теялдасан, Аллагьасги аварагасги нагӀана кьеялдасан. Аллагьас гьареги нилъ аварагги разияв, аварагасул нухда хьвадулел рацӀцӀадал гӀицӀал бусурбабасан. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.